Pini West Karbi Anglong Hamren Harlong Juva along Baithalangso MLA Rupsing Teron ahin pen Open Stage kekimponji aphan long-e kesompon. Pini Phaikoni 17 arni Hamren arongsopi Harlong Juva pathu aklam along Baithalangso MLA Rupsing Teron amen pen Open Stage pipajirponsi pini long-e kesompon. Bangso along alohi aman apeng pen kachetongdun MLA lakha 20 Baithalangso Rupsing Teron lapen Richardson Hanse, Borders Chairman, Karbi Anglong Autonomous Council Diphu, Roman Pator, VDC Chairman, Hetsing Rongphar, Vice Chairman, Hamren Municipal Board, Moniram Teron, Ward Commissioner, Hamren Municipal Board, lapen Joysing Kro, Fishery Chairman, Karbi Anglong Autonomous Council Diphu, lason thakthaksi pinangan kethe kiding atum chetongdun pen alon pidun rinti. Bangso Open Stage abang chiklo jonthom angbong patangponpo puta alangli chechak tekang. Hamren pen Bidaram Engleng, Karbi Daily News. MLA haidet pen, MLA non keklem ni jon throk lo. Lasi MLA scheme, Local Area Development Fund along tin MAC constituency ta neli lakh kep kep tangka pejirponlo. Lasi lake local MAC atumsi bang scheme kedengji kopima labang ke neliphan puprial nangpipo, lasi dak Socheng constituency along abang ke non ako ke neli methang masi MAC lang pen apotsi dak abang ke kedamtang MLA election ahut constituency angbong Socheng along mane kadokave kedam kejok abang ke PS abang 29 do. 29 angbong pen first, second, third. First abang ke Rongkor, second ke dak Model Left lo, lapen third abang ke Khilim lo. Lasi alangtum aphan chechaklo, nong-e nangpipo, nangtum kapehai first, second, third dopo. First abang ke neli community hall foundation kuri damlo, chairman atum pen kadokave damsi. Second abang ke pini foundation kurilo, Local Area Development Fund pen. Third abang ke Khilim along alangtum solar si nai. Lasi neli sorkar pen chingkisi 160 an solar nai latum. Khilim along 41 lapen ke Langkercha ta do. Lasi labang neli solar vanpilo, non ako abang ke lake vanji abang jaso physical problem dokok alam si vanlong. Te non chiklo non aphi pulote alang laso physical problem dam mepo, lasi nanglelo pulote non pini ason athak chairman atum kadokave pen chetong damsi alangtum aphan neli solar abang ta ihum, edon pen humhum solar pidampo pusi matha dak. Lasi laso pini alamthe ke lapu-an cholo.